Tērā pea ka whakatūria he tari pakihi Māori hou ki roto o Haina hei tautoko ake i ngā mahi tauhokohoko i waenganui i te iwi Māori me te iwi Haina. E hua ana tēnei whakaaro i ngā haerenga a ngā rōpū pakihi Māori ki Haina i roto i ngā marama tata nei. Anei ngā whakamārama. Koinei ētahi hua a te ūmana kaimoana Māori nui katoa o te motu kai te hoko ki Haina. We currently sell around $30 million of produce into China. 57 nā kaiwhaipāna Māori o taua kamupene, ko tētahi o nā wero nui mā rātou ko te utu e tika ana mō te hua pai kē. Nā reira te hiranga me te kōkirikiri a tēnei puni a te Minita Māori i Haina. On a government sponsored trip like that, you're able to open doors and meet people at the highest level. You start off by creating a relationship, and that's where our, our way of doing things, our tikanga, our kawa is, is, is very important because it's, it's very natural for the Chinese to be able to um, uh, relate to us in that way. Kua roa nei a Aotearoa Fisheries e tuku rawa ana ki Haina, ā, nā te haere a Simon Jones ki reira, i taunaki i te mōkarakara o ā mātou kai ki nā Haina mana. Te āhua nei, he mea tēnei hei toko ake i ētahi atu kamupene e uru atu ana ki Haina. There's a huge future in being able to develop further into China, yes. In the end, this is all about trying to make sure that our households, our whānau in our households, have, have more income. We're trying to raise um, the, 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 the disposable income in Māori whānau. Ko te ritenga o nā tikana ā-iwi te taura here i nā iwi, here i nā umanga. Ā, ko te tuki wā mātou rawa ki Haina te mea e taumau ana i nā here kia ita. Peata Melbourne, Te Karere.